Gudde Moien LuxLP Community. Ech begréissen iech hei zum Ulass vum zweeten Advent zu engem klenge Video iwwert Politik an Administration civile. Wat dat genau ass, doropper gi mer eben hei an. Dat sinn alles zwou Saachen, déi an der nächster Season wäerte bäikommen. Virdrunner awer nach ganz eng ganz kleng Ënnerbriechung. Mir haten dësen jo, Freiden eng Konferenz an mir hunn an dëser Konferenz bëssen iwwer LuxLP geschwat a sou weider. D'Aarbechte sinn och grad voll am gaangen um Server. Dat heescht, mir hoffen, datt mer dat dann wierklech am Ufank vum nächsten Joer kënnen da rausbréngen. Genaut Datum kritt der nach gesot, mee et sollt awer recht féx goen. Bon, op jidder Fall, zréck zu eiser Konferenz. Mir hunn e bëssen diskutéiert an, bon, ech erzielen iech elo net alles, wat mer decidéiert hunn, dat giff hei definitiv erëm de Rahme sprengen, mee awer wichteg Ännerunge fir iech, respektiv och fir eis oder fir de Server generell, déi soen ech iech nämlech, dat si lo nëmmen zwou. Déi éischt ass, dass mer en neien Teammember hunn. Dat ass dann de Lenny, jo, dee vill Leit kennen hien als Chef vum ACL oder och nach Hobby-Fallschirmsprénger, mee bon, dat ass eng aner Geschicht. Voilà, an jo, mir haten och de Problem an der leschter Season, dass dass Taxi Fernando net genuch ze dinn hat, also eise Taxiservice, well awer net esou vill Leit en Taxi brauchen, wéi mir dann geduet hunn. Bon. Op jidder Fall, fir déi, also fir deenen emol méi Aarbecht ze ginn, ass et esou, datt mer wahrscheinlech Taxi Fernando ëmbenennen an d'Fahrgemeinschaft Fernando. Si giffen dann och de Führerschäin maache vun den neie Spiller, vun den ale Spiller, whatever. Dat ass einfach, voilà, datt si eppes ze dinn hunn an datt do och méi RP entsteet, wann een dann de Führerschäin mécht. Bon, wéi gesot, do muss man natierlech da kucken, dass d'Leit do och richteg ageweit ginn an dass se och wëssen, wéi se dee Führerschäin ze maachen hunn. Bon, jo, Weideres kann ech elo net soen. Villes ass nach net ausgeschafft. Dat op jidder Fall zur Decisioun. Gutt, komme mer elo awer zu den Haaptthemen, dass mer dat hei mol séier duerchkréien. Ech wetten, Dir huet Besseres ze di wéi dat hei ze lauschteren. Bon, op jidder Fall, Haaptthemen ass, dat éischt Thema ass Politik. Sou, ja, dat ass, na, wéi soll ech soen, schonn e gréissert Thema an der LuxLP-Geschicht generell, ja, hoppla, dat ass schonn e gréissert Thema an der LuxLP-Geschicht generell. Mir hate dat jo schonn u sech virun zwou Seasons ugefaangen, also an der Season 2023, do wollte mer och schonn eng Politik rabréngen. Dat hu mer och gemaach, war deemools awer nach ganz aneschters an, wéi mer fannen, och net gutt. An dunn hu mer eis fir d'Season Nightlife gesot, ok komm, lo zéie mer dat mol richteg duerch, lo maache mer d'Politik mol wierklech à point, wierklech top, dass déi fonctionnéiert, dass do eppes kann decidéiert ginn a sou weider. Mee esou richteg Konzept ass ni gefolgt a deementspriechend och eng richteg Politik och net. Also do ass nix gelaf, verständlecherweis, well et wusst jo keen, wéi dat fonctionnéiert. Mir hu keng Wahlen organiséiert, mir hu kee Wahlkampf gepusht aus dem Team eraus. Voilà. Mee bon, elo hu mer dann, oder plange mer nach e ganz Konzept auszeschaffen, wéi dat da lo leeft. E bësse kann, also et bréngt näischt, wann ech iech elo dat Ganzt soen, wat mer do schonn ausgeschafft hunn, well dat ännert sech souwisou nach. An Voilà, dat ass awer vill ze vill. Dowéinst awer elo mol esou e puer Klengegkeeten, dat heescht Klengegkeeten, éischter méi op der Oberfläch elo, wéi de System vun der Politik fonctionnéiere wäert. Mir hate jo lescht Kéier richteg Parteien, also och aus dem Real Life. Dat wäert dës Kéier net méi esou sinn. Jo, firwat? Jo, dat huet am Fong, jo, zwee Grënn. Deen éischte Grond ass, datt et, naja, net wierklech tragbar ass, wa mer hei elo richteg Parteien integréieren, Mär wëllen do einfach keng iergendwéi politesch Ausriichtungen an iergendwelcher Form hei elo supporten an engem Videospill, dat muss net sinn. Voilà, bon, dat ass awer am Fong net esou schlëmm, doriwwer kéint een ewech gesinn. Den eigentleche Grond ass, dass, bah jo, et gëtt jo vill Parteien a Real Life, déi am Fong hei op LuxLP guer näischt bréngen. Wann mer elo zum Beispill eng Partei hunn, déi sech ëm d'Ëmwelt, den Ëmweltschutz këmmert, jo gutt, wat bréngt dat op LuxLP, ne? Dat, et gëtt do einfach keen Ëmweltschutz. Dowéinster iwwerloosse mer et de Spiller selwer Parteien ze maachen. Eng Partei ass da sou eppes wéi eng Fraktioun eigentlech, wéi villes um Server eigentlech nëmmen eng Fraktioun ass, just en aneren Numm huet, mee bon. An déi Partei besteet dann aus sou vill Leit a ka sech da fir de Wahlkampf opsetzen. Gewielt gëtt dann all zwou Wochen eng Kéier. Bon, wéini genau dat ass, dat muss man da kucken. Genau Decisioune sinn do nach net gefält ginn, mee dat gitt der nach gewuer, wann et dann esouwäit ass. Dat bréngt elo guer näischt do virzegräifen. Et ass da warscheinlech all Woch eng Kéier eng Chambersëtzung. Jo, mir fu mat enger Chamber, net mat enger Gemengepolitik. Dat ass warscheinlech éischter esou ee System dotëscht. Dat ass elo schwéier ze soen, wat ass elo Luxusbuerg? Ass dat eng Gemeng? Ass et e Staat? Dat ass och vu Mënsch zu Mënsch aneschters, wéi dir dat elo unhëlt, well et ass einfach keng Geschicht definéiert fir eis léift Städtchen Luxusbuerg oder eise Staat, wat och ëmmer et ass. Anyway, mär benotzen eng Chamber. Déi Chamber besteet aus siwe Leit an dann herno wahrscheinlech nach engem Chamberpresident an engem, jo, Premier an Anführungszeichen. Ob dat dann herno esou heescht oder net awer Buergermeeschter ass, dat kann een jo dann nach decidéieren. Oder vläicht ass et eppes ganz aneschters. Mee bon. Déi ginn natierlech gewielt, och wéi a Lëtzebuerg, mat deem System, klassesche Wahlziedel, muss mer da just iergendwéi ëmsetzen, dass mer dat an Google Forms oder esou gemeet kréien. Mee bon, dat dat packe mer alles. Jo, wat mécht déi Politik sou? Dat ass nämlech emol déi interessant Fro, well et bréngt näischt eng Politik ze hu wa se näischt votéiert. Majo, Next Season ass et esou, dass eis Gesetzbuch, an dat ass ëmmer esou virgeschriwwe ginn vun eis, mär hunn dat ëmmer kreéiert an da war dat um Server, jo, an da war dat Gesetz, egal wat iergendeen dogéint gesot huet, et war dat technescht Gesetz, ob et gutt war, ob et schlecht war, ob d'Strofen gerecht waren, jo, dat war eist Gesetzbuch, ob do wéi eng Sprooch elo drop, Strof elo drop war, war u sech egal. Wat elo de Fall ass, ass, dass dëst Gesetzbuch komplett vu Spiller verännerbar ass. Dat heescht, an déi siwe Leit do an där Chamber, déi gewielt sinn, déi decidéieren iwwer Gesetzer, maachen, schaffe Projets de loi aus. An esou kann u sech all Gesetz um Server geännert ginn, insofern mär am Team domat d'accord sinn. Mär Bon, wäerte natierlech do och dat geschéie loosse wat geschitt, soss huet dat wéineg Sënn. Falls mär mierken, okay, do gëtt elo eppes beschloss, wat absolut onméiglech ass, dann gräife mär do an, gi vläicht Virschléi oder verneinen et komplett. Mee wéi gesot, dat probéiere mer ze limitéieren, well dat ass net wierklech de Sënn vun der Saach. Dann entscheet och, entscheeden och déi siwe Leit, also d'Chamber, iwwer de Budget vun der Stad. Dee Budget besteet aus Steieren, jo, et ginn och elo Steieren next season. Wéi fonctionnéieren déi? Well sech all Mënsch, deen eng Fraktioun huet, gëtt op d'Unzuel vun de Leit, déi an där Fraktioun sinn, besteiert. Wann s dat elo mol Stand elo esou wéi et fonctionnéiere wäert. Voilà, wéi dat, wéi vill Prozent dat elo ass, wéi vill do genau iwwer den Dësch geet, dat hu mer nach net beschloss. Mee voilà, déi, déi Einnahmen, déi Steiere kommen eebe vun de Fraktiounen, och vun de staatleche Firmen, u sech vun all Mënsch, deen esou eng organiséiert Firma, Fraktioun, wat och ëmmer, ophuet. Voilà, an déi, dat Geld gëtt dann eben och als Subsiden un d'Fraktioun heizou och verdeelt. Kann een esou maachen eigentlech. Sou, ja dat ass emol esou grof wat d'Politik mécht, wat dann d'Zil vun der Saach ass. Komme mer elo zu eppes wat, jo, net esou selbstverständlech ass, wat méi Erklärung brauch, nämlech Administration civile. Sou, wat ass dat iwwerhaapt? Ma dat ass am Fong e Beruff. Sou, de Beruff besteet aus der Justice, also dat ass u sech, ja, wéi soll ech soen, dat ass e bëssi wéi wann een d'Justice, déi herrschend Justice ëmbenannt hätt op Administration civile an dann nach e puer Saache bäikommen. Sou, wat mécht d'Administration civile dann? Well et ass, wéi gesot, schonn d'Justice, ne? Also déi, déi leeft ganz normal weider mat den Affekoten an den, an de Riichteren. Sou, déi Leit, déi dat maachen, kënnen awer gläichzäiteg nach anere Funktiounen nogoen, déi d'Administration civile eben huet. Sou, dat wieren dann, dat ass e bësse sou, wéi soll ech soen, e bësse sou eng Verwaltung oder Ministère, dat kënnt ee sech esou soen, sou eng Gruppeschreiwung. Mee bon, wat maachen déi da konkret? Si iwwerhuelen d'ADEM, dat heescht, si Ginn aarbechtslose Spiller dann hir Aarbechtslosegeld? Wahrscheinlech, wann dat, wa mer dat maachen, dat mam Aarbechtslosegeld, dat steet nach net fest. An jo, si beroden och d'Spiller bei der Beruffswahl an déi wëssen och sou bësse wat leeft. Et ass ëmmer bësse schwéier als nei Spiller elo ze wëssen, okay wat gëtt et da sou fir Beruffer, wou kéint ee sech mellen? A wéi mellt ee sech? Dat ass och net ëmmer esou einfach. Voilà. A Fraktioune kënnen dann och bei d'Administration civile goen a soen, jo, mir maachen hei eng Ausschreiwung fir Beruffer, gitt dat dann de Clienten weider. Dann iwwerhëlt d'Administration civile d'Finanzamt. Bon, dat ass u sech einfach dofir do, dass gekuckt gëtt, ob déi Steiere bezuelt ginn, ne, domat muss jo ebe Politik gemeet ginn, mat deene Steieren verdéngt de Staat säi Geld. An jo, naja, ob do keng Steierannerzéiung gemeet gëtt, ob dat Geld, wat si maachen, och fair verdéngt gëtt, ne. Voilà, dat ass sécher eppes, wat bis elo ëmmer d'Police gemeet huet. Ah, nee, also, nee, natierlech net dat mat de Steieren, mee voilà, gekuckt, ob eng Fraktioun elo kriminell ass oder net, obwuel se dat net sollt, jo, oder net, net, net dierfte si, net dir, also ob se, ne, voilà, genau, ob se dat net dierfe sinn. Der versteet, wat ech mengen. Bon, dann, voilà, dat ass och eng Gemeng, also dat huet d'Fonctioun vun esou enger Gemeng un u sech. Dat heescht, dass wa Spiller wëllen e Veräin grënnen oder eng Fraktioun grënnen, Bon, dat muss als éischt natierlech vun der Serverleedung ugeholl ginn an dann gi se dat eben och do bei der Administration civile umellen an déi Administration civile kuckt eben och, dass ënnert de Veräiner an an de Veräiner alles halbwegs leeft. Si verdeelen och Lizenzen. Mir hate lescht Season een, deen eng Sprengstofflizenz gebraucht huet, fir Sprengstoff am Auto ronderëm ze transportéieren. Voilà, dat ass eppes, dat Ass net virgesi gewiescht, dass et esou eppes gëtt, mee mat deem neie Beruff do kënnen esou Saache méiglech gemeet ginn. Voilà, a si kucken och, dass d'Chamber an d'Politik richteg leeft. Dann, jo, bon, genaueres zu deem Beruff kënnt nach. Mir hunn nach net alles fäerdeg ausgeschafft a virun allem och, dat ass éischter esou e Beruff wéi also dass wann ee mol eng Kéier eng Idee huet fir eppes ëmzesetzen an et weess een net wéi ee Beruff dat elo soll maachen, fält elo tatsächlech mol kee konkret Beispill an, dann hu mer ee Beruff dee dat mécht, dee Saache verwalt, dee Saache kontrolléiert. Dat ass eben och wéi gesot d'haaptsächlech Zil dovunner, dass et méi Affekote ginn a méi Riichteren, well déi jo dann u sech eng interdisziplinär Aarbecht kënne leeschten. Si kënnen Affekot sinn, da wann et eppes ze dinn gëtt, well Affekoten hunn oft de Problem, dass se näischt ze dinn hunn an engem gewëssene Moment. Da kënnen se an där Zäit, wou se dann ebe grad keen, jo, keen, jo, keen an der Zelle sëtzen hunn, deen do een Affekot brauch oder wat weess ech, während där Zäit kënne se dann enger anerer Tätegkeet nogoen a voilà. Well soss spillt keen den Anwaltcharakter an wann een da spillt, da muss een e ruffen a sou weider. Bon, ech mengen d'Polizisten an déi Leit, déi an der Zell waren, kennen de Problem, dass een keen Affekot derbäi kritt, well se einfach grad net mat hirem Charakter spillen, well et näischt ze di gëtt. Voilà, bon, u sech hu mer hei mat de Grondinformatioune fäerdeg. Dat hei ass elo alles e bësse vag gewiescht. Bon, firwat jo am Fong, naja, wéi soll ech soen, de Beruff an d'Politik ass zimmlech vag. Do muss een einfach e bëssen op eng Ëmsetzung waarden, dass ee sech do eppes Genaueres kënne virstellen, kënn drënner virstellen. Bis elo ass et mol dat, wat mer ausgeschafft hunn. Voilà. Jo, da wier mer hei souwäit fäerdeg. Voilà, da wënschen ech iech nach e reschtleche schéinen zweeten Advent, och wann erëm warscheinlech net ganz vill dovunner bleift. An voilà, esou Videoe wéi hei, déi kommen da warscheinlech nach eng Kéier zeréck beim. Also beim nächsten Advent op d'mannst. Do geet et dann ëm den rtl. Den rtl ass jo eng never ending story hei. Dee gëtt, Beruff gëtt et u sech scho länger, mee et ass nach ni eppes Grousses dobäi erauskomm. Anyway, dozou dann nächste Sonnde méi. Voilà, dann nach e schéine reschtlechen Owend.